Malawi Today. Adzulo ano tikulandireni ku program ya chidzulo imene imakupezani lolemba lachiwiri komanso lachinayi kuyambira ndithu nthawi ya 6:30 kulupira kuti nthawi yakwana tsopano. Timabwera pano kukambirana nkhani zimene zimakhudza dziko, zimene zimakhudzani inu komanso tikhudza ine, ndipo kwenikweni sitibwera ndi mtopola pano koma timafuna kumva maganizo a Malawi pa zochitika za mdziko muno. Lero pa 3 Julayi tangotsala ndi masiku 3 kuti tifike pa 6 Julayi pamene timakondwerera kuti ayi anthufe tili ndi ufulu odzilamulira patokha. Ndiye leroli kunali ndithu atolankhani amene anayitanidwa ndi chipani cha Malawi Congress chimene otsogolera kumano umenewu yowa ndithu ndi Dr. Jesse Kabwira amene ndithu anafotokozerapo zina mwa zimene zikuyenera kuti nzika zikhale ndi chithunzithunzi. Anakhudza kumene msonkhano kapena kuti mmene chisangalalo chathu mmene chilili komanso mmene tichitire pofika ndithu Sande limene likubwerali. Komabe yo anakhudza area imene timati tikambirane ino ndine pano kuti Akabwira akuti bungwe la MEC silandale. Choyambirira ndi chimenecho, bungwe la MEC silandale ya ndipo chipani cha DPP chiyike chidwi pakukopa anthu osati kulimbana ndi bungwe la MEC. Ndipo Amuthalika ngatali bwino akadatsogolera ndiwo zionetsero chifukwa Amalawi choncho Amalawi akuyenera atamachita mapemphero kwa pempherera Amuthalika kuti pofika pa 16 September pa tsiku la chisankho Amuthalika adzayime nawo. Akuona ngati kuti ngati Amuthalika sakuonekera nawo ndi kuti sali bwino, chifukwa chake akupempha kuti ndi bwino tiapempherera Amuthalikawo kuti moyo wawo ukhale wathanzi, moyo wawo ukhale wamphamvu. Chimenecho nchimene mukuona mchithunzi kuti pali Akabwira komanso pali Amuthalika. Cholinga nchakuti nkhanizo zikhudzana anthu awiriwo, ndipo iwowo mmene afotokoza kuti bungwe la MEC si bungwe la si chipani si bungwe lokhudzana ndi kuti ndi chipani cha ndale, amayendesa zisankho. Ndi akuganizira kuti DPP ikumatuma anthu ena ache amene ali amtopola amabungwe amene si aboma ndi kumapita m'misewu kumakapanga zionetsero pofuna kulimbana ndi bungwe lija la MEC lija. Ndi zimenezi akuona kuti sizoyenera chifukwa bungwe la MEC likhale bungwe la MEC. DPP angochita chidwi chawo ku 16 September osati azikhudza bungwe limene la MEC mmene akuonera Akabwira. So timafuna takambirana ino ndine pano kuti kodi zimene wakafotokozazi mutakhala kuti mufuna mutazilandira mwazilandira bwanji. Nkulakwa kumuunikira munthu kuti ayi yafunika mapemphero, ndikulakwa kuunikira anzathu azipaniwo kuti asamakhudze bungwe la MEC limene losilandale ndilokhudzana zisankho. Nkulakwa kutero. Zimenezi zimene timafuna titakambirana madzulo ano ndipo mukayimba foni mutchula dzina lanu kumene mukutiimbira komanso ndemanga yanu pa nkhaniyi. Mwaswerako bwanji? Ndaswera bwino, inu mwaswera bwanji? Ndaswera mayi anga. Ndikuimbira kuno kunzuzu ine Mayi Chisale. Mayi Chisale takulandirani kwambiri kunzuzu. Zikomo kwambiri. Ife tata pankamwa Akabwira ndi zimene tabweretsa panozi inu mwazilandira bwanji?
komata amenewo takabwirawo akutipwetekesa mtima. Kodi iwo kwawoko samadwalako anthu akulimbana nawo tu president wathuyi. Akulimbana nawo kwambiri president wathuyi, akulimbana nawo kwambiri, ndipo amenewo zimene ayankhulazo sizovomerezeka kuti waziyankhula zimenezo. Ife ngati kuli kuwapempherera tizapempherera tokha osati iwo wazilimbana nawo ayi. Iwo sizikakhuza zipanga za kuchipani kwawo. Okay. Amene wazipanga kuza kuchipani kwawo ngati akunimva maziro pano apangiza kuchipani kwawo asapange zapathuza ku DPP ayi. Ngati akuona kuti munthu wankulu sakutuluka kodi wangotiye chete akuona ngati kuti iyeyo ndoti samatha kulankhula amatha kulankhula koma ni munthu wa ulemu wake tu. Peter Mutharika ni munthu wa ulemu kopya. So iwo akufuna za nkhondo, so ife nkhondo sitikuzifuna ayi. Ife tikufuna mtendere komanso tikufuna kuti ifeyo nziko muno tikufuna zisankho zikhale za mtendere koma iwo sakufuna za mtendere ayangofuna za mtopola zokhazoka umangolimbana ni munthu wankulu wafasira koma kulimbana nawo anayambira kalekale wadwala wafa wanguti kodi iwo kwawo samafako samadwalako. Ndithu nemaganizo akando omwe panopa ndini mkwiyo kwambiri ndi anthu amenewo. Chabwino Mayi Sale, ndimaganizira kuti kodi nanga mkulawa kunena kuti bungwe la MEC tilisiye chifukwa si bungwe la chipani yayi. Tiyang'ane chisankho mechi kubweramo. Kodi kuyankhulaso MEC mkulawa? Kulakwaso kwakukulu chifukwa bungwe la MEC sikuti akuti silandali ndilandali ndikakhakuti silandali bweza kumva maganizo a anthu koma kulephera kumva maganizo a anthu akukanika kumva maganizo a anthu chabwino tionemo mumphikapo muli chani akukanika chifukwa chani akuziwa kale zimene wakuchita komano zizaoneka okha achimanena chipande powomola. Tamva ndikuthokoza maganizo anu Mayi Sale ku Mzuzu mukhale ndi usiku wabwino. Zikomo kwambiri. Zikomo. Kupirira kumva maganizo mwasulako bwanji madzulo ano imene tinayankha ndi yangoduka yokha kudabwa kuti chuchitikaso njani komabe tipitira ku tolabe awiri atatu kumva maganizo siku lako ayi mwasula bwanji. Bwana mwasula bwanji. Ayi ndaswera tikudziweni kumene mukutiimbira. Mumveka pansi kwambiri. Ndikuimbira kuno kuchilimba Malex kuchilimba takulandirani kwambiri. Zikomo kwambiri. Maganizo anu ndi mangano njotani madzulo anu pankhani imene tikukambira naye. Maganizo anga tundokuti amayi amene wakutipwetekesa mtima kwambiri. Mukumva mukupwetekedwa mtima? Basi ipepe pita zinayi nganga. Kudwala kuti iwo kosadwala. Okay. Amusiye akume kumpanga kumene ali. Ajesekabwira kuonjeza kwambiri. Chabwino. Tayamikira kumva maganizo anu khalimamveka pansi koma nkhulupirira Malawi atolapo. Zikomo kwambiri. Kuitira kumva maganizo a Malawi. Hello. Maswera bwanji. Ndaswera kuno kaino. Ayi ndaswera. Zikomo. Tafika kudi sha maseko amene. Kwankuno nditukuja mama. Tinene kuti akabwira mene akuganizira kuti nkwabwino Malawi makamaka anzathu andale kusiya bungwe la MEC kumayang'ana chitsogolo cha pa 16 chifukwa bungwe la MEC silandale ayi silokhuzana si chipani chanda it's not a political party tiyankhule choncho komanso akhudzapo moyo wa Mutharika kuti nkofunika nzika zitaunika ndi kuchita ndithu mapemphero chifukwa mukuona kwawo akuona kuti Mutharika sali bwino akanakhala kuti ali bwino akanamatsogolera nawo zionesero mwachidule kwambiri inuyo mulipo ndi choyankhula pa zimenezi. Zikomo kwambiri. Mawu alipo. Okay. Ndiyambe ndi kwa Mutharika uko. Chabwino. Phungu Joseph Nkasa ademba nyimbo. Okay. Yonena kuti pakati pa iwe ndine sitidziwa amene adzamva kukwirira nzake. Ndipo ndi mawu onyoza amene akuyankhula mayi amenewa ndi mawu antudzu amene akuyankhula ku chipani kumenewo chifukwa tidziti chipani ifwe wati angoyankhuliraso ku chipani.
ndiye akakhala pa blackboard pawo kapena pa tebulo pawo akabwira samapangiza anthu wena adzipanga zakwawo ku MCP. Pano pa dziko lino ngati lufunika munthu oyenera mapemphero ndiye kuti ndi Chakwera, chifukwa Chakwera samva zonena dziko, akumva zonena iwowo ngati anduna. Ndiye tikatenga kuti iwo aja akuwaona apita munthalika kukula, titero kuti mujadawanenera amumba kuti mayi ameneyo sasamba ngonunkha atani ukasamba kenako adziona zake za iyeyo. Chifukwa ifeyo ngati ana a dziko la Malawi amene uja timamulemekeza timati nditale wa dziko lino, analamulirapo Jesse Kabwira asanatengeko mpando wa president nawoona kuti umakhala bwanji. Ndiye ukakhala ndi mwayi pakati pa wanthu usamone ngati iweyo wadala usanawoloke, chifukwa apasanawoloke iwo aja sa MP ndanduna chabe adaloweraso pa window. Ndiye akamakhala kuchipani kwawoko asamayankhule zadzipani zina koma adziona kuti mavuto amene akufunikawa titani. Kodi munthu angalephere kutuluka ukapanga msonkhano afuna akapange msonkhano akataniko ku msonkhanoko. Iwo ndi amene akuchita chipongwe dziko lino, anzawo akati akachite mademo ku MCP kumene kutuluka dzikwanjo makapha wanthu. Koma akuchita kampeni ufunanso anthu omwe akatemedwa waja akuyembekezera kuti dziko lino ndi la amayi wawo kapena bwanji. Nda Chakwera omwewo amene adawatukwana Jesse Kabwira 2020 mpaka kwachotsa mchipani. Chaka chathachi mmolomora adakachita ogwadagwada nkukawina mpando ujali nawo uja ndi akoma lero a Jesse Kabwira kwa Chakwera kapena Chakwera wakoma lero kwa Kabwira kuti adziyankhula zopusa ngati zimene akuyankhula lerozi. Ndiye ndichoke kumeneko ndili mbali inayi yofunika ngati mapemphero akufunika iwo omwewo azibusa ake ajaso adzinyengo aja amasankha za inquiry aja chifukwa amene aja sazibusa ndi azibusa wamba. Ofunika azibusa amene aja ampempherere Chakwera wowoyo kuti mwina aone zimene zikuchitika m'Malawi muno, chifukwa m'Malawi muno tione zimene ifeyo tisanaonepo, ndiponso sitingayembekezera kuti tingamaone nyasi ngati zimene zikuchitika zija manyamulirana dzikwanje tokha afa Malawi. Vuto ndi chani? Kusiyana mipingo chikhale vuto. Ndiye kuyankhula teni tidziyankhula moti iweyo ndiwe munthu uli ndi ana uli ndi apongozi moti zichawo zimene ayankhula zija apongozi wawo soti waja ngokalamba nkusasamba kwawo kuchali nakoko. Msatero adanena aranduna adapempha asivika uyu mumphunzitsi ophoda uyu mumphunzitsi osamba nkamwa mmonunkha mano ngachiseye sadamunena choncho. Ndiye tsapano iyeyo aona ngati kuti nduna inzake chipani chaketu chomwe cha MCP chikumutukwa anonena uyu sasamba uyu akamadutsa ngonunkha ngati kanyimbi. Ndiye ladzikankhula zopusa ngati zimenezi afuna Malawi atone ufira mkamwa. pepani. Ndiye ndichokeko kwawo kwene ayo a Jesse Kabwira ndilibe nawo ntchito. Mpando wa dango wapatsa mwina chifukwa choti amasamba mankhwala iwo aja a Jesse Kabwira aja. Inenso akandidulire semani tikakumane ku khoti. Tikatenga namumbayo kuti ine ndatengera mawu ako nena kuti uyu sasamba uyu. Ndiye akamayankhula azidzionena kuti ku Malawi kuno zumveka pena palipose. Ndiye teni tipatsaneni ulemu iyo lija ndikholo iwo aja sa Jesse Kabwira ndikholo kwa ana wawo. Zimene ndo yankuleneza ana wawonso akukwiya. Nzokwitsa ende. Zimene ayankhulira waja nzokwitsa. Inenso ndiyankhula zoliwo ndione mmene amvere achilandira bwanji. Chifukwa kulipo kuyankhula kokhanga Roma kachasu kodi anzako suwaganizira. Ukunziwa za iwe weka molomora anthu amakudziwa wakhula kachasu wakonkomati mumandidziwe kuti sonati pando kudziwa bwanji iwe munthu wokusalima nzimayi oti susamba. Tipando kudziwa chabwino pepani. Chabwino ndiye titalumpha pamenepo palipo pena patsalira ngati. Patsalira pena. Pena paja mumati chani mutu winawo. Timanena kuti aona kuti chipani cha DPP chikumatuma anthu ena apadera nkumapita m'misewu mapanga zionetsero pofuna kulimbana ndi bungwe la MEC. Ndakuona kuti ayi sibwino kuti MEC tipatse pressure chipani cha DPP chipange focus makamaka pakukopa anthu kuti tikumane pa 16 September. Kodi kuyankhula omweko nkulakwa? Alakwitsa chifukwa MEC iyo akuluakulu akadasankhidwa chipani. Tikanena kuti chipani adasankha ndi Chakwera. Ndiye Chakwera kuti apezeke mmene paja
njira yake ndi chipani. Sadangovumbuluka kudambwe kuti ine ndifuna president. Ayi adabwera kupempha ku chipani kula John Tembo 2011 imeneyo muchifukwa wena sadziwa. Ndiye adapikisana nawo lero nkukhala president namasankha anthu ngati amene wawa kapena nkusankha komiti ngati ameki ijayo kuyimira dziko lonse sikutsamira chipani. Ndipo amayi mwana wa John Tembo amene sakumvera kuti anthu akufuna kuti akapangeko audit mumphika umene iwo akuphika ndiwo nkumakaniza. Choyambirira nafuna mtundu wa Malawi ndi udziwitso nena kuti a John Tembo adatero kuti ndine puludzu. Ndiye amayi anabelo mtalimanja mapemphero ajaso afunika apiteso kwa iwowo kwa mwana wa puludzu chifukwa kusamva kuti adatenga za bambo wawo. Koma nangasi tikuyankhula ndi iwo amene kulibetu ndiye timaona kuti ehede izo zoti kungochita monene chifukwa nkhaniyo ikulunjika kumene koko akati meki ikuyimira Malawi mavoti amene adzaponyedwa ochokera ku Chitipa mpaka ku Nsanje mchinji nkhotakota azidzapita kumene kucha. Ndiponso kuchokera 1994 kumabwera tumaodita amakasuzumira mmene muchamo ofesi ya mekiyo kukaona kuti kodi umumu muli zotani muli zakupsa chifukwa ngati akukaniza ndi saini yofuna kuti Malawi muno mugwere nkhondo chifukwa anthu ena sadzavomereza nyasi zimene zidzatuluka kayampa 17 kayampa 20 sadzavomereza ndiye kudzabwera mpungwepungwe. Koma ufuna kuti Malawi muno ufulupiririre amayi anabelo mtalimanja adakangolola kuti zipani zonse mulipo zingati. Panopa ngati mapresident amene anapitako ndimaona mapepala wena amakhangati alipo 15 ndi adakayirana anthu onsewo anthu inu mawa mungadzandipakizira ine bwerani mudzaone nkuonetsana mmene muja ngakhale iwo aye MCB 2020 adatenganso mauditi nkukaona anthu nkuponya mavoti nkulengeza wowina nkuti mchakwera amene lero akuti nzunzayo. Ndi iwo chimene akanizira tsapano kuti akaonemo mmenemo akanize chifukwa chake nchiyani. Bungwe lija kuyambira bungwelo la meki apolisi Malawi Defense Force onse aja ndi wongeresi. Ndiye mwina nkhondo ikabwera sidzatsata akongeresi sidzatsata gulu limene iwo adana nalo. Koma adziwe kuti losefe lili chipasi chake chimodzi chikayaka moto tonse tithela mmenemo. Ndiye ndi chipongwe kumanena onena kuti ayi meki musaliphatikize ndi chipani tuchiphatikiza ka chifukwa ngati achakwera adawasankha amene achakwera adachokera so ku chipani ndipo andile lolo ndi wa chipani. Ndiye ine mmalize chonchi bungwe la meki ndilabwino ndikadzina komweka ndithu ndikabwino kuti meki koma tsapano anthu ake amene ali mmenemo mukati mwa mekimo ndiwoyipa mitima chifukwa adakangolola kuti bwerani tidzaone zidakakhala bwino. Koma kuti tizilimbana kapena kuti azilimbana iwo amatero maakuluakulu ena kuti njovu zikamamenyana umachoka ndi udzuyo ine ndili nawo mungulu la udzu zikoma kwambiri. Amaseko kasungu mukhale ndi usiku wabwino. Zikoma. Pita kumva maganizo Malawi maganizo alotatizo masura bwanji no ndithu sanakonzeke tole na masura bwanji masura bwanji bwana ine ndafera bwana pano tabwera kumva maganizo ndikuti kumene tafika ndi luntha abaruma pira kwanjonja kudedza kwanjonja Kingsley takulandirani zoma kwambiri. Ya, kodi nkulakwa kunena kuti ayi nzathu achipani asiye kupanga pressurize makamaka bungwe la meki kuti ayi atatula pansi kumene ku maudindo awo nzina zoti nkulakwa kuletsa zimenezo kuti tichite focus pa 16 akabwiratu akuona choncho komanso akutero kuti tiapempherera mthalika chifukwa akuoneka ngati kuti akanakhala kuti mphamvu zonse zilipo ungwiro onse ulipo ndi kuti bweza kumatsogolera nawozi zionetsero mdziko muno mwina ndilabwanyi nkhani inetu nkhani ndayiona kuti akabwira wapena sakulakwitsa. Okay.
chifukwa tikana bungwe la meki kulazipani zonse kumekiko Okay. ngati umafuna olimbana kumeki anene olimbana ndi wachipani waifa chipani chilichonse chidatuma kontumu kumeneko. Okay. Lero soyeza kuti yesu pano ndilolima pawo khasila ndalesoyi. Okay. Zibali zina zofunano bungwe lija likhalenga lilandale koma kumeneko kuli ntumu yawo. Kupita nayo nkuifunsa kuti kodi kumeneko mumapangaza chani luningirani kumapangaza chani kumene. Ifo kalango imira sovulika kuvula madandaulo ako. Koma abati mazochitika zikanga kuti ayowa aliboyimira. Amazo ndikuonetsetsa papa andale watu sikuti adana ndimegayi. Okay. Amabungu chifukwa atakhala kuti ife tidzavorera zipani. Koma amabungu ndi amene akadana ndi meki pamene anu ake odzavorerawo palibe chilichonse chimene akuyankhula kumeki. Okay. Chabwino. Nditu. Koma nokumbali iyoyo yoti ifunika maliseroyo inayendiona ngati nzoona chifukwa chakuti ana akamalimbana background bambo amaruluka kukalanditsande uyo. Oho. Koma na pamene anakulimbana ko babambo akungokhala nde zitoganizitsa zina zimene munthu ungaganize molakwika. Okay. Komanso kumbali jezi wanjeja awa akungobwino amene wanayankhula kuti ari ikhalini jawo sanaoneko zikwanje. Nani wafuna ndasutsa kuti 2019 kunaliso zikwanje uplantaya zimene zidatepasazwena. Okay. Nde mwina kuti alibe mwafuata akumbutsa kuti zikwanje zidamba 2019 koma kuti cholakwa siyoza cholakwa. Okay. Zinenera mwina awawa alikonze kuti zazikwanjezo zithe. Chabwino. Komanso za nkhani yazonezoli amene amafunika azipanga kuti adandaula kwambiri ndazipani. Okay. Payona namabungu ndiramemira mbali zonse. Ngati mbungu aula kuti pena pake pala kuika adakayitanisa mbali zonse akuyitanisa TVP, LTM, IMCT, LTF, chani nkwaitanisa mapresident atakukamba na awapa pala kuika. Ndekumbaliso iyo odiri. Airu aliyese popita nyumba ya mungu wina wake mwina akaganizidwa kuruwaba amatenga chikalata chololeza kuti chikalata chitifuatiwa ngane nyumbamu chiganiza kuti muliza kuti zakuti. Ndi atakungoyima panja mafuatiko mmenemo osapititsa chikalata choforokoza zimene afuna akonemo. Atatapititsa chikalata chovomereza kuti aseri foredone mmenemo riferone easy sangaganiza ameke achi. Koma chimene chimachitika nchoti iwowo tsopano akumapanga zinthu zimene zakungonena kuseli. Palibe chilichonse chikalata chimene apititsa kuti ameki chikalata ndichi chiferoneko is ndithu. Ndiye pali zinthu zina zamachitika anthu ufe amene situzidziwa ndi amene ukhala patsogolo. Koma amene azidziwa akungokhala peji chifukwa uonetsetsa zipaniwa alizi koma amene ulimbana ndife akutaisoko basi ndi zipanizo kuti aliruzebi. Ero. Chabwino. Tithokoze kwambiri kumva maganizo anu ndipo tayamikira kwa njonja kuti mwapereka maganizo anu kuti ayi azipani ali chete akudabwitsa ndi amabungwe kuti ndi amene akuyimapo. Obasi. Tathokoza kumva maganizo anu. Azipani ndi amene anali patsogolo kupanga zonetsero koma apapa apanga zonetsero ndi amabungwe azipani walipe. Ndazoyeza kuti umenyana ndi munthu wina ndi uyosa kukhudza. Chabwino wawa. Kwambiri. Tathokoza kwambiri amene ndithu akutero kuti ayi kukhala chete kwa azipani nkodabwitsa kwambiri kuti chikwakhudza njani amabungwe kwa njonja Kings lamene mwasula bwanji. Taswera muno wanu. Bambo anga taswera. Zikomo. Pamudzi pano tini nkhani koma tafika kuti madzulo ano. Apa pali mwafika ku Lilongwe. Ya kwa mpingo. Okwa mpingo. Ya. Tsopano akabwiratu aona kuti zikudabwitsa kuti azipaniwa akumajidzilika kwambiri kupyorera ndithu kudzera kapena kudutsira kwa mabungwe akuganiza choncho pamene inekewo sakubwera pa ground ayerekeza ngati amthalika amayenera akakhale pa ground kuona ipanga nawo zionetserozo koma ankhala chete ndi akuwalagiza kuti ayi ndi bwino focus yawo isakhale kumeki focus ikhale pa 16 mukuganiza bwanji inuyo mukuyilandira bwanji nkhaniyo. Apo pano noti nkhani zikukola mbali zonse mama ngati kwa zathu a TVP. Chimene imafunika kwambiri ngati a TVP amafunikira iwo kufanyilungamo chidziwa asamachochozere zinthu zomwe kuti waja uzidziwa. Chifukwa waja ndi kuti wakanokupa chilungamo odzere wanthu ena ngati amabungwe amene afuna abwera pa groundiwa
kumene kuti utichozera ziwawa ndiwo aja ubwera ngati anthu aja ontendere kuti oziwawa mbali naye pamene ziwawa ndi kuti ochichozera ndiwowa mfano aja udatabwera poyera nkupanga matemu ngati imene yofunira kumano okandi kubwera poyera odutsira kumapungwe chifukwa chotozeni kuti apawa ife tidabwera poyera tikalandira mafunso ya amene ife tidalani odatiuzira nde zinthu ngati zimenezo zimakhala zinthu zotani zokumbondiza kwambiri ndizosokoneza dziko chifukwa pamati kuti ziwawa iwono mene zirani ozichichozera moti izozo ndi kuti zipereka mantha kusikisinisepiremba umene tiupita chifanga khali zinthu zitakhala zayenda bwino kumano iwo awazizipanga zinthu zija kukhala zorani kukhala zoyipa koma ukapachilungamo olakhala zone kuti amene akawalengere masankhowo adakhala mkulu wawo opita layo sizone kuti chilungamo chingakasepenga limene zitionekera awo okafunika chilungamo chirani ochiyendese ngati madzi mmene iwo oganizira pasi pa mtima osamachita pyakopa pa zinthu zosafunika kuchichozera izizi zikuyereketsa amalo ambiri komanso kalundu anthu ambiri awonongeka chifukwa pa matemu kalundu wa anthu amawonongeka ndiye zinthu ngati zimenezozo iwo afunika oziunikiraponso ngati anthu akuluakulu ineyo maganizo anga ndalotero anthu akulu tathokoza kwambiri kwa mpingo kuti mwatimbira operekanso maganizo kuti ayi dziko focus yathu yang'ane kuchisankho tathokoza kwambiri kumva maganizo anu zikomo kupereka maganizo program ino kwaulere pabweresa program 1 hour full 1 hour kuti ino yopereke maganizo si program yolipiritsa ndi program imene tinapereka kuti amalawi adziyankhulana mwaswera bwanji taswera bwino kaini ayi ineyo ndaswera James Kucholo. Bwana James Kucholo. Yeah. Yokwikwe mofulumirirapo mwerandira bwanji nkhani tukambira naye. Ngati itailandira kumano zikungodabwisa kuti no akabwira safuna kumva yana. Pamoko zikoli aitenga ngati yawo sopano. Ina chichonse chikwaliwo ndichothekera iwala kuti no zikola pansi anatilenga ni Mulungu. Iwo ayiwala kuti imfa imata kufika pena paliponse muda kwawo kuti babireni kanadamwalira kwa anthu iye athokoze Mulungu wawo komano ngati anthu nzika zokhuzidwa zimayenera kuchita matemu neki imene kunenedwa ndi institution ya boma imene imayima payokha imene mayang'anira nzika ngati zadabwa pena pali kuti pali bwino zeneka zikafike pawo kumene kuja zikadandaule dandaulo pamikaja ali kutazana mavuta anthu akateteze mavuta anthu ndino pano anthu amene akuchita zonetseraja tikuti akutumidwa ndi chipani koma iwo aja kamaona awa amene alipo akulamulira wa IMCP wa akutengera zo zimene zinapangiwana bwino nthawi yawo ya Trump ukaonoka ujeni HRDC ja ndino wakuganiziranso zomwezo kuti no awa DPP wata kumapanga zimenezo kuma DPP wandi anthu oganiza kwambiri kuti akungwena taona mavuto waye akuona kuti no ife kuti tipangezi tinabwisa pena pake tanga atuma anthu ya kumano IMCP chifukwa kuti no azoya kutuma anthu kumakapa anthu mumademonstration ndino kuona ngati izo DPP zipanga zimenezo DPP singapange zimenezo ndino awo ajezika byawo nkatafuna mapemphero apemphereka chipani cho cha MCP anthu onse amene aphayo pakati pa kungoyambira kulowa azangowa mboma kufikira napano apemphere kuti no Mulungu akhululuke chifukwa tikamagaba tukula pansi pano tonse ndifolengedwa izadikira imfa iwo ngati sanailawepo ayamike Mulungu zikumukwambiri mbali yanga mukhale ndi usiku wopambana Kucholo. Maganizo a Malawi kupitanso ku dziko la Malawi ukuzotsamwidwa ndithu kamamva nkhani zina kuti angasiti matero kuti we put that disclaimer kuti ngati pali nkhani ina iliyonse imene yayankhulidwa ndikuti pamawa pano idzakhale kuti ndi munthu amene wayankhulayo nditi kupempha maganizo anu umanga dziko kodi mkulakwa kunena kuti make isiyidwe ikhale payokha anzathu amene muli azipani muzithamanga background musamatume anthu mbalimu kuti inu abunga tathamangani mukapange zionetsero motere mkulakwaso unena kuti amthalika afunika tapempherero mkulakwa umeneko zimenezo zimene tikuwunikira madzulo masula bwanji bwana masula bwanji
Ndaswera yani mwaswera bwana. Bwana ine ndaswera. Ikomo. Tikudziweni tili live pa Luntha Television. Ineyo musachule zina kumwana ndifuna ngopereka maganizo. Perekani maganizo bwana. Ndaleka masikono zikudabwisa kwambiri. Okay. Kwa mwajisanzo monga amene akunena Jessica Bwira. Akukuza Professor Peter Mutharika. Kuri muyang'anise of course iwo ndi mtsogoleri wa chipani cha DPP komano sakukhulika ndezambiri zimene zikuchitika pano. Okay. Komano ngati boma iwo ni maganiza ine ngati munthu maso ngati Malawi. First thing chimene chikanachita boma awa akanene ndithu apase order abolish. Okay. Then I am due for that. Pamene ndakupanga zionesero akhale past. That is the point. Losezi kuchitika zika andale kudani but the source abolish athu they are not serious. Okay. They are not ready to protect this country. Okay. You see? They depend on kuboma kuti aboma dakachikisani tindi malamulo mbomujene zikomono. And mene abagi aba andiso ligire suprema azathu abagiwa. Angokabidi abagiwa I don't know what abagi kali jandali ndiofanana I don't know. Faba bagi mene mayendisa Father Boniface Daman, how many chair? This is what you leo. Okay. And abagi so now also I think you say you na my video jao nega but because we tufuna inquiry whatsoever. No. Please, tell the bank in Malawi uko marathon. Nipeleke pamene. Musa Nadule bana. Mungango. Paki nthawi imene imatani kodi mbuyo kumpongo tikumbutsa chabe. Imata kuzuzula zimene zikwenda zizulidwe. Imata kuvomereza zimene kuti zichitike nthawi imeneyo. I remember. Koma luku nawo apolisi akupanga akulola munthu kwamenyedwa pamene lamulo ndizona kuti apolisi ndamene akuteteza nzika ya dziko. The first force kuteteza dziko kunjoya kwa dani yathu outside the country. Now, lero boma ikuona kuti apolisi they are with direction. Manje yosangwa kuti apolisi gani chito anomene mungagwire for example bene chinachitika ku ma demonstrations. Apolisi anaenda kuchita po act. Seriously. That is the point. Okay. Munhu wangu. Tathokoza kwambiri kumva maganizo anu zikomo nditusana kwanitsa kutchula dzina nzololedwanso program ino mukakhala ndi kuthekera kutchula dzina kumene mutiimbira that's okay. Mwaswera bwanji madzulo ano mmene osanakonzeke tolero mwaswera bwanji nthawi imene ikuthamanga kwambiri ndetika kukutolani pano mudziyankhula mwaswera bwanji. Well, amene oswera achotsepo sadakonzeke kutheka network sibwino kumuyika kama mwaswera bwanji bwana. Baswera bwanji. Ineyo ndaswera. Zikomo kwambiri. Muvomera tikudziweni kapena mukhala chete pa dzina lanu. Ineyo sinditchula zina. Perekani maganizo anu. Ineyo ndikudabwa kunena kuti ADPP ndamene akumatuma anthu ijenya tazikaenda kunsewu. Yes. Kodi ndimene chaichala DC inali chipani kapena inali bungwe. Limene linali bungwe. Inali bungwe koma kuchiri kitapita kunsewu agatuma nda MCP. Lero zabwera kwa iwowo ndiye akuyamba kunyoza Peter Mutharika. Ndikufuna tinene kuti abambo mekiyo akuja kuyandale. Sasa ngati siyandale. Iwowo tikana kapanga anatangovomera chifukwa video kaimene inapita kukadandaula kuti tione machiniwa ndivitani zingapo ndetu kudaba kuti kungochindwa DPP yoko kodi DPP yatani kodi kunapita kumene kuja UTM AFOD UDF APP anapita wose aja kumene kuja kunopia icho machini mutione kuti mulijani galuto akamapalasa kumafuka kakamira pantu ndetu palikantu pamene popo ndio kumafuna kufukula pamene po gala kama kakamira ndio tandalewa kukakamira tituone mmene mwana kala ina ametiona kuti mmene mwe mulile chenye ngati kitu zote anakaita na mabungu na teberani mungaone kanyapati kanyamabunge jazani wose kunapitia kutegeni tuone yeye ine kudaba kunena kuti akabwira akungola mkula hivi akungolipa na Mutharika oka kodi ngati na Mutharika wakula mkokulu tu takiro kukwese ndio nataka kudija nina kuti yeye akagosa Mutharika oka 16 bwana zikomo
tathokoza kwambiri umva maganizo anu bwana. Zikomo amene ndithu pereka maganizo awo dzina nalibisa timalola zimenezo. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji? Ndaswera. Muvomera dzina lanu kumveka kapena tilisunge? Zina sindichola koma kuno kunzuzu. Perekani maganizo anu kunzuzu. Maganizo anga zimene akunena Jessica Bwira Zuzu nditonena kuti ngakhale zonse anatumidwa kasanatumidwe komano ntchito ya polisi kuteteza anthu ndiwo akuti anatumidwa kuti amoti kuti munthu atumidwa ndi aziphwanyidwa ndi ujenika kumenyedwa poti atumidwa ndi chipani chosusa boma. Okay. Nezo zoti zokhala bwino ndithu. Chabwino. Tathokoza kwambiri angobwera ndi funso kuti anatumidwa ndiye kutumidwa konkota zikhapidwa ndi dzikwanje kulankhula kwawo kunzuzu atero. Mwaswera bwanji? Amene wangotika kuti zimvera zikuchitika kunyumba ndiye it's not fair. Mwaswera bwanji? Ndaswera. Tikudziwani kapena tikusiyeni choncho? Ndikundidziwa. Bwana ndani kumene mutimbira? Ndine Stratford Sipatile muku na Konsanje Machika. Konsanje, takulandirani Konsanje. Muperekapo maganizo anje mu program ino? Ndori Nsanje koma Ntaja. Ntaja, Machinga. Yes, Machinga. Beautiful. Maganizo anu ndotani program ino? Inero ndimafuna nditwite zina wakulena akabwira. Okay, yankhulani po. 2019 kumakama demonstrations. Kumeza makuzipa ndi antali wa TC Lady Chilima komanso achakwera amabanga ne ma demonstrations tinene kuti ndiye kuti wa matenga a HRDC madaladala kapena nawo sanali consent citizens ndezena akunena akakwirawo akuchita contradict amene ayamene mbuyo kuti achapera tikala pampando zimakita banji. Okay. Nganina yachimiri jena kuti ili bungwe la megi chambirira limena lipiona kuti chisankhochi mchandale kapena nchokumera amalayo chifukani ine president pero limene abida madanda ula jeni amabankera kumeki kumweko ndiye muone chipaja mfresh zemena machitinja mona kuti zinthu zambiri zinomveka ndiri mafuna libenketu buki zina kuti asakumedwe ndi andali makamaka aya MCP chifukwa kunena kwanza MCP ndi make isagire bwino ntchito ineyo limafuna libekebakhayi kumtaja kumachinga tathokoza kumva maganizo anu madzulo ano. Zikomo. Luntha Television continues kumva bemaganizo a Malawi pa program ene ya chidzulo. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji. Taswera. Mulola tikudziweni kapena dzina tizadziwa tsiku lina? Dzina ndidziwa tsiku lina ndikupereka maganizo. Perekani maganizo bambo anga. Maganizo anga ndikuona kuti I think topic inabwera pa Luntha apa ya machidziwo ndi yabwino zedi. Okay. Komano anthu kuti mayankha tosagwizani topic. Tithandizeni kuti mwina ena amvesetse. Tisamvetsetsa. Chabwino. Andi maganizo anga ndimene yankhulira akabwera lerolo. Palibe chimene akuitsa. Okay. Bungwe la Megirija siloyima paloka si landale. Yes. Andi ndiloyima paloka. Andi zimene akuchitazo akudziwa iwo ajama endeseka ndi malamulo. Pamapa ano chikozo dzatsalira chimene chichasa takudziwa amene akupempha kuti apange ulindiwo akapanga mujani machine. Koma china yanga tasongolera pa yokha adzatha kuyankha limene wakupangira hando. Andi zikudabwitsanso kuti bungwe la Megiri inamba kalekale kudziwa kuti zakhazisango 2025. Koma anthu akukaletsa lero kumapeto. Chifukwa chani? Andi ngati mwawo muli mfumu zonse za zipani zonse zili ni Malawi muno zikulu. Alimo akuluakulu awo kumeneko. Panje osayitana akuluakulu awaja ayimbi azipani kuti iwe tatuzako zimene zikuyenda uko. Nde lero andi ndipemphe ndithu dziko la Malawi no dziko la mtendere. Yes. Nkhondo zikuchitika pa dziko la pasikano zikuchitika isaja mabungwe. Okay. Uli pali ufulu ulini udindo. Okay.
andi ayi ndito tipemphe kuti mulungu atitsogolere dziko lino sitaini nkhondo chabwino andi ndikambapo zimene sili patopika ukamba za polisi ineyo ndilitali officer sorry andi anthu awo amangoyankhula sadziwa ntchito zachisilikali kuti malamulo ake ali bwanji okay andi apolisi aja ndi anathu ndi anthu apolisi angakagwire munthu ali mchikwanyeyo sanalamulire kuti apange action zoona zimenezi uzosatheka andi akadakhala kuti anagwirapo ntchito ya usilikali kapena polisi akanathumaona kuti anthu aja kugwira ntchito yawo more professional yes amapangidwa task amakapanga chimene auzidwa andiwo aja ni ntchito ndipo ndipemphe ndithu kuti zionetserozi zimaononga katundu wa anthu ine sinaone phindu lake la zionetsero ndipemphe amalawi tiye ndiyang'ane tsogolo nkhondo zochitika pa dziko lapansi pano pa dziko lilonse lini nkhondo zochitika zake zimamvera zili inamba zimene zinene kuti ndine munthu wopuma yes wakunkhondoko so zibwana zochitikazi zibwana zenizeni zilekeke zimenezi asiye mekija idzaulutse ngati padzakale nkhani adzachitenga limene apakira tonse zile kukhoti palibe amene ali pamwamba palamoya chabwino tonse tili pasi palamoya andi anthu akamalankhula apapa tikalapempha ndithu kuti popeza simmadula maganizo a munthu kwa pali ena ake amakana kulankhula zimene zapisidwa apa akabwera lankhula za meki kuti sibungwe landale panena zoona pakali pakamtalika antalika zokambira zoyipa ati apempherere zabwino zokhazokha ndiye anthu ena kulankhula zinthu zambirimbiri zosakhala bwino ayi akabwera sanalakwitse akufulira dziko lino zabwino chabwino inenso wandale ayi koma zimene zimatikhudza zedi anthu akamalankhula pa program ngati iyi bambo anga tathokoza kumva maganizo oluzanitsa dziko komanso tipasa malangizo kuti ayi pammawa pano nkhondo zimayamba chonchi tiyeni tigwireni mitima komanso tizitha kumvetsetsa zochitika mdziko lathu nkukhala anthu amodzi thokoze kwambiri kumva maganizo anu zikomo amene ndithu kumva maganizo awo akanakhala mbusa tikanati watilalikira munthu wa mulungu kuti tonsefe pamodzi tikhoza kuyenda ngati dziko mwaswera bwanji awawa sanakonzekera apo mwaswera bwanji taswera kana bwana bambo anga taswera wambiri ndimafuna tikudziweni pang'ono aile ndine chikwakwa plantaya okay sure timve maganizo anu bwana maganizo anga ndionera kuti zimene alankhula mayiwo mayi Jessica Bwira sanalankhule bwino okay ya chifukwa chonera kuti monga inanena kale kuti okufa saziwika komanso choti tiziwe ndichonera kuti president amene akufuna kuphula dziko lino pa moto sipita muthalika yekha okay kuli azipani zosiyana kuli UTM Ford ndi zipani zina koma nanga chifukwa chani akungonena za pita muthalika pamene popo ndeuti pali vuto pali ali ndi china chake kwa pita muthalika chimene ali nawo kukhosi kwawo ndi mene alankhulira musana ankhule bwino okay komanso amene akupanga mademo ndi amabungwe okay iwo ndozindikira kwambiri ndipo sakhala akupanga mademo mwina iwo amangokhala nawo koma amasogolera anali amabungwe okay nde mwina tiakonze kapena kuti azindikire kuti akupanga mademo ndi amabungwe sipita muthalika komanso akunena kuti sakuyendayenda wangokhala nde kuti akudwala amafuna akapange naye chani akatuluka ndekuti nthawi ina iliyonse atuluka amene akuonera koma pita muthalika ali bwino okay tiyankhe za kumeke ena ake anapereka chitsanzo kuti munthu walowa mu shopu nde aina ake akushopu akunena kuti tifuna tikusecheni iweyo ndikumakana kusechedwa okay amakukayikira amaona ngati wachita china chake ya chitsanzo china mmisewu mwathu mumakhala road block ndeweyo wafika pa road block apolisi
kuna kuti tikusencheni iwe nkumakana paimvovo pali bwino ndekuti sipali bwino mekeyo ndi aife amalawi ndi athu nde ife anyake tikuna kuti tione muli chani ndiye wakukana sono mapeza kuti IMCP akuikira kumbuyo ameke aja ndi zimeneto anthu akudandaula atu zimeneto ndi zimene anthu akudandaula ndithu wakusonyeza kuti akabwera sakufunika atayankhulapo zokhuza kumeki isakuyenera kulankhula zokhuza kumeki okay ameke kuli mafuriwa kuli ambiri amene amakhuzidwa ndi kumeke ndi masa kuti bungwe ndilo loyima paloka anatero ndi nanga IMCP akumalika kumbuyo bungwe limene nchifukwa chani ndi pamene amalawi akukhala ndi mafunso opanda mayankho ndifake tikuna kuti ameke chonde lolani amalawi aone kuti muli chani chifukwa iwo akuyimirira amalawi sakuyimira IMCP ndi anthu sakudandaula kuti zomwe mukupanga ameke chifukwa kuti simukumvera amalawi ndizikuoneka ngati kuti maya anabero antali manja chifukwa anthu akunena kuti inde kuti akuchokera chipani cha MCP iya ena chaso kandi ampesi amenewo anali nawo ngamene amasogolera milandu ya kukoti nthawi ya 2020 pomwe zisali zomwe nasizoona iwo ndizoti zimene sizikuwakhudza koma chifukwa chonena kuti sakupanga zimene akufuna amalawi ndifuna cha anthu akudani akuakayikira kuti akuli bwino atule pansi udindo ndimbopereka chisanzo wina aliyense ngakhale mwina inena koma ena tinatha kunenapo olonzathu kapena mwana wathu kuna kuti iweyo uli ndi ufiti umakhala kuti iwe ndising'anga wamgwira mwanayo ufite ngati koma zochita zake zochita zake nomati iweyo atinka uli ndi ufiti koma kuti iwe sunagwire nawe yani ndi zimene akupanga ameke tikoza kuna kuti afuna kubera mavoti chifukwa pa zomwe zimene akupanga twasogolera yayi awa maganizo ano amveka ndipo tiyamikire potenga nthawi nanonso ngati nzika kupereka maganizo ano mpulogalamu ino mukhale ndi usiku wopambana ambuya kudaliseni zikomo ina nthawi sindikudziwa kuti wodi tasala ni nthawi yaitali bwanji malingana ndi maproducer anga ankatikati ndithu mwa program ino tikuonetsera kuti tasala mwina ndi mphindi imodzi kapena ziwiri ndi pamene tifuna timalize ndiwo amene ali pa line pa awiri mwina omaliza kenako tione kuti titseke bwanji program maswera bwanji bwana ndaswera tikudziweni ngati ngotheka Nika Josiah Pankanda Kuchinji tithokoze mukuonera television maganizo ano bwana Josiah ndotani mankhani maganizo anga uonena kuti ulongola kwakabwira sana na kuitse kwene potengera ni mmene wanalankhulira zokhudzana ni bungwe la meki ndikuona mbuyo mosemu zingane nazo li bungwe la meki zajo imira chipani ni bungwe la boma ngati mujaba kale makoti yes modzi pali department ya boma mbiri madi majani ni nthambi za boma zimenezi ni nthambi za jani za boma koma ngati meki ni bungwe loyima poloka lomwe sililenga mbali kwa wina aliyense lomwe limanjanitsa munthu nthawi ina iliyonse koma tikatengera mmene zochitikira apa zotenga ngati kuti anthu amene akumalankhula zinthu akhala ngati mmene bungwe la meki imene limagwira ntchito sakulidziwa angomalankhula zosokoneza zonena kuti zikhoza upanga zoti asamathoganiza bwino tikhozotero pakachitidwe ka zinthu foyota ziti akuona mbali kuti ziruchira zuzani ndifaketheza mbiri nkhaniziya zikati zachuluka yapa kuti ifeyo tikugwira izi motengera malamulo kuti malamulo amatichani akagwidwa kathuka ntchito ni zimene timaziona kuti zimene amakondolankhula koma zimene anena ajese kapita nizoona ndithu ndipo ngakhale wina aliyense amene amadziwa mmene bungwe la meki limagwira ntchito niloyima polokha ndipo limene lija oloboma lisinthe ololiranisha bungwe lija silisintha limangokhabe bungwe loyang'anira zachisankho zokhudzana ni muja ananenera za president opuma apita
zoona zake nzonena kuti zofunika zitatero ndithu posatengera kuti wanena zimenezo ni munthu wandale kuti mwina angonena pofuna uchipitsa mwina ku DPP uko kuti zioneka kuti lanimimenti wanu mongokonda chabe kuti akhale ngati chikwangwani koma tikamtengera ni mmene yaonekera sangakwanitse kuchita izi zimene mwina anthu ena anganenepo koma tikatengera kuti mmene zinthu zilili nzoyeneradi waja atatuluka kuti ifeyo ngati anthu amene timatsatira kapena kuti anthu amene amatsatira azaona mmene mtsogoleri wawo alili nimene mtsogoleri wawo alankhulira kuti ali nzolinga zanji zimene angakathe ifeyo kutithandiza ngati Amalawi zimenezo zinafunika azituluka chifukwa anthu onse amene atulukawo na anthu onena kuti anena kuti akuti awa akuonerani pa TV moti zinonena adada aweveni muona ngati zimene ziyanzosakhala ngati zoperekeza chilimbikitso kwenekwene ku anthu ndi zikho zomatengera ngati zimene anthu ena andala anena kuti aoneka ngati sangakwanitse ngofoka zikulokhala ngati kuti zimene ziya zoperekabe chilimbikitso ndiye mmene anene ajeseka bwera anenabe bwino kuti awalimbikitse kuti ngati iwo alugona kuti sakuona kufunikira kwa mtsogoleri wathu wa chipani chathu kuti sakutuluka afunika adzidzimuke fo asapeze mistake kuti alankhulezi bwanji ngati iwona achipani chathu awadzidzimutsebe kuti iwo atuluke anthu ena awaone aziona kuti mtsogoleri wathu atuza izi ndakuti zizioneka mtsogoleri lake kuti kodi mtsogoleri wathu tiwowera naye kuti zimezo nona ngati zofunikira kwambiri kuti zangu kuna kuti amene achitsa misonkhano mutati muone misonkhano lero yambiri achititsa ana omwewa tizamvera zoti ine ndapanga zakuti pamene atuluka fundo za utsogoleri asati fundo zoti ine ndaphunzira motereka ine ndatere sanganenepo zimene koma anena kuti ineyo ngati ngati president wanu ndadzawina ngati mtundu wa Amalawi ndzakutsogolera chonchi zikakhala zoveka chifukwa aninayo na amene akakhale mtsogoleri wolamulira pa nthawi imeneyo ngati pangakhale mwayi woti apeza kupambana chabwino maganizo anga ninaona kuti tere kuti tere ngati wena azona ngati ajesi walakwitsa angopera koma chilungamo chake adzidzimutsa ngati usonkhezera kuti tidziwe kuti ukutiwera tilowera ndani kuti chithandizo chimene tiwowera nacho tizichidziwa zimene ninaona ngati kulemenepo nikuzotirapo ndalama kuti sanakwiye kwenekwene koma kwambaza bungwe nandiki nolima nditupalekha isamagwitse ntchito maboma uchani mabungwe omwe saboma kuti mwina azitithandizira kusokoneza zinthu nokuzani ndito zitisokonezera zinthu zambiri chifukwa kuti anthu aziona ngati kuti bungwe lija layimitsidwa palibe chimene chikuchitika pamene zinthu chozumenda ndithu yokabona nthawi yokapota pokachitika zinthu ziyakaona ifetu tilanenera kuti zisi zikalongosoka tiona ngati zidatero sizabwino timbireni pa ground tauze anthu zikadzawina ife dzapanga zakuti ndakuti zitithandiza ngati mtundu wa Amalawi kuti muchitunduwinga kuti uyo adzabwerepo adzatitsogolera zotani kuti uyo adzabwerepo ngati tili mavuto adzatipulumutsa asititi zimwe za maphokoso ayi ukutiwera tiwera kuti azikokere kumtendere ngati tili pa mavuto ngati sitili pa mavuto aronjezere mtenderewo chabwino tathokoza Josiah kwa mkanda kumchinji kupereka nanunso maganizo anu kuti akabwera sanalakwitse pa zimene anayankhula mukhale ndi usiku wopambana nanunso bwana ezikomo titenga modzi omaliza fa cha nthawi yathu mwaswera bwanji ayi ndaswera bwana Jacqueline Saidi akhala kuwerenga nkhani zathu pa 7:30 ndeti matiti inuyo mukhale omalizira mpulogalamu ino bwanji tikudziweni kumene mutiyimbira chabwino kudedza ku zimene ayankhula akabwera muzimva bwanji kudedzako ine zimene akabwera azitu ndikuona kuti ndizopanda munthu wake chifukwa kuti ameki adakhala kuti umumu muli chilungamo kuti akalula azipane kuti aone kuti umulijane koma akukukanya akanajani pamenepo akapwendimira kunenazi sinokwingana nazo awasa afuna runungire tiwo tiwasa kuno kuno afaona ngadziko akabwirawo hello amene wasiya kumveka manali ni mfundo zawo ndeti mati afaona ngasomotani kuti maganizo upitaso ku dziko la Malawi ndikuti kuti awa analomaliza ndi mwina kapena tione awa kuti angamaliza bwanji mwaswera bwanji alo taswera bwino lero bambo anga ndaswera zikomo aja achokapo ndeti mati timalize ndinu mwina kapena dzina lanu kumene mutiyimbira ine Runda Stefan Mandanda kunotu kubangwe akabwira anayeserapo kulankhula maganizo awo amapita ku dziko la Malawi
zakupezani bwanji kumene ku Bangwe? Iletu maganizo anga ndaona kuti baba anthu akuyenera kuti dzikoli tiri kwenda pano. Bete tena kupotopera vazooneka kuti DPP kufika chite kwa mabara. Kuti mwamba kampeni so? Si kampeni kwa tunazona ziko tiri kwenda kuna baba. Tena topa nazo zimene zikaza zimene zai. Bwana, tutadene mobisa baba. Bwana. Kutoka mmaliza program kutoka muimaliza jonjo program kutoka. Ile program itukumaliza katide Malawi abendi dofunga di Malawi chikwate cha kule Malawi tilokuya kwa mbili nibe ziko kwendera baba ziko tukulipa. Hizi kuto pakati da kuti bali da kupiteka da Malawi. Okola tuna kuti takujibeje tema tetere take tabedi kupona ba. Ai, talemekeza maganizo anu ku Bangwe. Mkhozano kudula foni poti ndinomaliza. Zikomo. Awatu amaliza choncho ndiye program iso yatha. Peratero munde kuti tisiye mphindi zinazo kuti akonzekera nzathu abwereko ndi nkhani. Faliro lachinayi pamakhala busy pamudzi pano nkhani pa 7:30 komanso 8:30. Lachinayi ngatero pamakhala mapemphero adoration ndiye timafuna tipereke mwayi konseku koma zimene tazipeza mprogram ino ndi zimene Amalawi ayankhula osati ife yayi. Amalawi akuti akabwira alakwitsa chifukwa chipani cha DPP sichikuyankhula nawo akabwirawo. Koma bena akuti ayi akabwiratu sanalakwitse yayi chifukwa amthalika akuoneka kuti sakutuluka yayi. Kapena ndoti iwo sakupeza bwino kupemphera akutero kuti nkofunikira kwambiri kwapempherera. At the same time tapeza kuti dziko lathu la Malawi tikuyang'ana 16 ndipo bungwe la MEC ndilofunika kwambiri kuti lipereke mwayi kwa Malawi kuti muunikidwe mmenemo chifukwa chake akutero kuti ma demonstrations onsewa akungotengera kuti kodi chikuchitika njani kumeko. Ineyo sindikuyankhula kena kalikonse malo mwa Luntha Television ine ndine Moses Magawa thokoze nzathu amene ali pa makina ya Mikani Nyambo kuti tagwira ntchito yonseyi kufikira tsiku lina chauta akalola kumwambako isi program ya mtopola munjira iliyonse koma yomva zimene adindo athu ayankhula akayankhula Amalawi amayenera kuyankhula nanga sitimatero kuti akuyankhula kuti dziko limve ngati aitana atolankhani amafuna kuti atolankhaniwo ayipereke ku dziko ndiye tayipereka Amalawi ayankhula. Mkhale ndi usiku wopambana kufikira tsiku lina. Stand by for news at 7:30 with Jacqueline Saidi.